Guys, before you come out publicly, come tell the whole world, say, "This one na my second wife. E don born pikin for me. And e get belle also for the second child." Na we wey dey public, na im no know anything. That is why e dey surprise us. You understand me? But the family, they know everything. The mother of Yul Edochie don take picture with Judy Austin. The father know say Judy Austin dey exist. That time wey the father dey give advice, say if woman see say im husband dey cheat, make e buy condoms, full inside the man bag. If the man reach where e dey go, if he open the bag, he go see condom. Maybe from there, he go know say im wife don already know. Then he go come dey use sense. All this one na advice wey Pete Edochie dey give May, wey be like say we no know wetin dey happen. Why im dey talk all those things that time? We no know. Okay, now, the film wey Judy Austin wan do, Pete Edochie na part of the film, The Godfather. That was even why I even come out, come give my own opinion, say, before a man go bring im wife out publicly to the whole world to see, e don decide say anything wey happen, e go face am. Just like May no accept am and e give am divorce. And the man now talk say e dey ready to write the divorce letter. E dey ready to sign the divorce. So now be the opinion wey I give the other day. I see a lot of insults, a lot of humiliation towards my own person. Look, my speech is not a speech of a woman. I am speaking as a mother. I'm not just a mother, a grandmother. My son get wife also. If the day of tomorrow, in future, my son come say, 10 years time, 15 years time, I don't know. He come say the woman no dey give am wetin he wants. He no dey happy for the relationship. Let me tell you something. Eh? I will never love anybody more than my own son. And nobody for this life go tell me say he go love anybody, any in-law, any daughter-in-law pass his own child or his own daughter. E no dey. If you advise your pikin say, why you wan take second wife? He give you reason to it, and you see reason to it because you must be aware of everything wey the first wife dey do to your son. As for me, I will support my son. You understand me? I will. I will not. I no go because say my pikin bring another woman come, then I'll come disown and say no be my pikin again. It's not possible. And no woman among all of una wey dey insult me go ever disown una son if una son make that kind of decision wey Yul Edochie make. So that is what I said, and they come, they insult me, they humiliate me, they call me names. Look, I don't care whatever you call me. I stand here as a mother and as a grandmother. I love my children so much. Nobody, anybody, no woman wey my pikin go bring come or my daughter go bring come, wey me go come love pass wetin me push come out for my kpekus. Na only advice na I get for them. I no fit come push them to the river and I go force them make them drink water. Una say why your papa no marry second wife? Make una go hear gist. Your papa also was cheating with the mother. The mother, they say the mama sef. And so cry now they cry just because, look, no be only who no born for outside, no be this decent man. A lot of people, they then cheat pass people wey woman carry belle give for outside. To start with, Yul Edochie no be even cheat, because a man wey dey cheat, he no fit dey with one woman outside for 10 years. At least, na only that woman na we don know now say he dey outside with for 10 years. That is not a man wey dey cheat. A man wey dey cheat, they no dey keep relationship outside their relation, outside their wife. They go carry this today, carry this one tomorrow, carry the other one next tomorrow, drop the other one next tomorrow. You understand me? So Yul Edochie has been expecting this kind of thing wey dey happen so before he come out boldly come talk am. Everything wey Judy dey talk, he get the backup of the Edochie's family for inside. I'm telling you, because if una see the way Judy dey behave, all those show them wey she dey do, all those notice me wey she dey do, na him husband, na him back am up, say nothing dey happen. You remain my wife, you remain my wife. If May want to go, let her go. And that is what is happening now. The way she wanna come dey put for my body, say na me cause am, na me destroy their relation. Was I there? I'm not there. And una also, una no still dey there too. We all, we dey talk of wetin we dey see for social media. And I still repeat, and I stand by it. Before Yul go say he must marry Judy, and nothing go stop am. There must be something good wey you see about Judy, wey make am say he go marry Judy. Maybe May no dey give am the happiness wey he want for him life, and Judy dey give am that happiness. Judy dey make am dey happy. Judy dey make am dey laugh. Judy dey make am dey funny. You know, I first talk am before say Men dey like women wey dey give them joy. Men dey like women wey dey give them happiness. Una say wetin I wish May, make it come back to me. If I wish May bad, let it come back to me. But if I no wish May bad, I am talking as a woman and with my experience in life. I'm telling you that if your son come dey find unhappiness from the wife wey dey, let me tell you something, eh? Wetin every mother wants for this life na make him son dey happy. Nobody go want make pikin dey where him son go for. Look, anybody wey dey sad, he go die young. Any relationship where you dey and you are sad, you don't want to move away from it. The person go die young. The same thing go to May. If May know say him husband no dey give am that happiness wey you need, he go comot just the way she did. And she did it very right for her to get her sanity okay, for her to get herself back. It's very, very good that she left. Because you no fit dey with man wey no dey give you happiness, wey dey with another woman for outside for how many years? And you dey there, you know very well that your husband is cheating. You never say anything. You just quiet, you are there. And you know that he's cheating. And one day, one day, definitely go say he wan marry the woman. That is what really happened now. And he say he wan marry the woman and he say no dey do again. This divorce wey May bring come give you, you don know say it's either she stay or we divorce. Before he come carry woman come outside, he know say this kind thing go happen. And he no care because you know why? That thing wey May no dey give am, I still talk am. If na like make una dey, e no concern me. Any curse wey una like, make una curse me. Do I care? I don't care. I'm speaking from the mother of that, the mother I am and the grandmother that I am. That is why I'm telling you people that there must be something you find in Judy wey May no dey give am, which is happiness. You understand? It's not how far but how well. A man can be a good father and not a good husband. A woman can be a good mother and not a good wife. Before you, mama, go come dey take picture with Judy. Make una go Insta blog now. Una never hear am? Wey go take picture with Judy, he go take picture with the papa. Meaning they back am up. Meaning the family back am up. Before the brother of you go still come and come talk say, May na this, na that. I no wan mention those things again. Meaning they back Judy up. Then what do you want? What do you want May to do? Na to leave. Na to leave. And she did the right thing by leaving because she had to get back her sanity. She has to, you know, arrange her life back again. You understand me? There is nothing that will change you from marrying Judy. All the curse wey una don curse am, e change anything? No. All the curse wey una curse, like say na me come be their family. E no do anything. I come back, come repeat wetin I talk again, and I dey talk am again. You understand me? Because I'm a mother and I'm a grandmother. You understand? Because my child, my son, happiness is my priority. I will not sacrifice my son happiness for any daughter-in-law. If my son dey for a relationship where he is not getting his joy, he is fit to go for his own sanity also. Because you no fit dey where you no dey find joy, you no dey find happiness, then as a mother or as a father, I'll come force you, make you dey there. No, no. First is my son happiness. If my son is not happy, he has the right to make another decision for his life. Because nothing go give person long life for this life pass when you are happy inside. It's not only what people see outside, but you have to be happy inside. May deserve to be happy inside. There is no way May will be happy in that home with that second wife. It's not possible now. It's not possible. And you know say May will not accept it. And you no care. Just imagine what he said, that he's ready to divorce. He's ready to sign the divorce paper. As if say they don beg May, he said no, and he is ready to sign. You see, meaning he has already know that this kind of thing will come to pass this day. You understand me? Before he publicly, without shame, without fear, without remorse, bring out his second wife. Because somebody wey don fit stay with you for good 10 years, wetin come remain? Wetin come remain? Bride price. That one na small thing na. And the whole family accept the woman. And e dey carry a second belle. Okay, make e come leave am. You no fit leave am na. There's no way if una like make una for today go curse am go reach tomorrow. He will never leave Judy. If una like make una still curse me for comment section. No be me be their family. Na wetin dem carry come out for social media, na everybody dey talk put. And una wey dey do as if say maybe una no understand wetin I dey try to do. Especially, I no dey talk to the young young ones because all those ones, they still have a long way to go to understand what I'm trying to say. You know, see all those ones wey be mother. If una pikin in future do wetin you do so, all the curse wey una curse me go come back to una. As una still say e go, Everything wey I wish me go come back to me. Yes, so shall it be. But if una pikin make this kind decision in the future, say e no dey get happiness for the woman wey e dey with, e wan go with another woman, or e wan marry second, and una dey and una support am, eh? Everything wey una wish me, e go return back to una.